Kumno ngila bentuk bamano ki Brei ki Briew ki jong Blei ki basisha. Bat kumno ngin light na kini ki Briew ki badai ki suri kupsni lang brot. Dan sibun ki Briew ki banang. In fact, trim haman kan katin jong Blei. Tang ba song peli ba war soitan utte ba katin jong Blei. Bungai ye suru tamba kampelong ba ki soitan ro ki kristan. Briew jong Blei basha. Inam la bentip dak ayu ba ki lap. Ada ngila bentip dak ayu ba so minaki kat kum na Bible na kalatya sama puat ba Briew jong Blei basha. Di bandan ni jenglong jongga jing ien kacing kemen, kacing sup, kacing esha, kacing lespun, kacing baha, kacing ini, kacing songret, bat kebuar lah dia, kebomot self control. Usuri kup silang berat, dia tiga Briew kiba, kau kialap itu gospel, Henry kacing maman kesengipan, kim im kat kum kai kialap, kum ta pinyang apelakan keting jumlei, dalami yang tepat, alta manjat sikiwe ba, oh katali kum ta, unili kum ta, dan ketujuh sobian apa ba, yang kadang lak mangai kita ini, kadang lak mangai yuk, ikan ini katai.